Hello guys, jotno lamsogo ani channel ni bisingte kaisa ang jaga thangna nai tong tabo hathai kotai association ni program yut first program o miaw thangjak haifano miaw ang video rok khaijakliya tamageng ke tayan kisa busy ni bagai asek free time ya ni bagai ang khaimangliya tabo keto nogono angke tabo ang thang tongo nog ni baire ing tong norok paitha porjonto video ni skip tagi last jora nai tongdi angke light bondo ma khainai so line gari bai sima khainai tinike miya ke to personal gari bai na angke khajani takuk te bukuk song piaba ani baya blog tai sak jagai rok tai ani ke okra chakra rok ang tabuk lamo himi tongo chini hathai kotar association ni sorry hathai kotar association ni program tongo first youth fellowship a jaga thang tongo ang tabuk ramao narok jepe sak nai mannai narok nai tongdi Sengsara kaiton besuk sena hamsana bagai cini thina oh sengsara diam than na Oro tentoni bising tei ang aruni sodesongan teka dijadi presiden ngai anggo bina Rupini teka koma tara betumo sinalo kotar kai di kaita untuk aruni brono no tinganan aruni brono no tiduran nana terakhir ini cara